Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan progranm ozordi, nou pou vwar IDC ki'n lans prosedir pour devlopman de letablisman touristik lo zil Assomption ek Koi TV. Nou pou osi vwar sesyon formasyon bann ladministrater distrik an se ki konsern led profesyonnel psikososyal. Me toudabor, nou konmans avek size kontrol lakantite lizyen eran dan pei. Departman Lagrikiltir pe organiz en varyete aktivite pandan dezyenm lanmwatye sa lannen, kot zot pe kontinyen sansibiliz piblik lo zot responsabilite pour ede pli byen zer popilasyon lisyen dan pei. Sa bann aktivite i form par en kanpanny ki sa departman in lanse depi konmansman sa lannen. Anliny avek kontrol lisyen eran dan pei, Departman Lagrikiltir, nou pe konmans en seri aktivite. E enn sa aktivite, premye lo nou lalis, se sterilizasyon. E sa pou ganny fer Sanmdi ki pe vini, le 17 Zen. I pou nanryen, nou pe fer li free pour nou ankouraz maksimonm dimoun vini pour steriliz son lisyen. Nou lobzektif sa bann aktivite se pour nou kapab redwir lisyen eran a en nivo akseptab, oubyen parey nou dir ki kapab manageable. Epi osi nou le fer sir, nou le promot responsible ownership, nou le dimoun i vin pli responsab avek son lisyen. Anmenmtan nou pe fer sterilizasyon, nou pou sansibiliz dimoun. Epi parey nou konnen pour dir lisyen eran e lezot lisyen i annan risk propaz lezot maladi, en. Nou napa laraz, me selman nou risk ganny rabies dan pei i la. So nou pe anbark dan en seri aktivite, en kanpanny pour nou kapab meet nou lobzektif ki pou fer sir redwir lisyen pour an acceptable level, manageable level, e parey mon'n dir, i premye, i sterilizasyon, i pou nanryen pour Grand Anse, me selman dimoun i bezwen call, bezwen met apwentman. E i pou fer Grand Anse kot ex-BBC, kot nou bann lofis, Sanmdi ki pe vini. Apre sa, nou annan series of aktivite ki nou le fer, nou annan bann outreach program. Parey nou'n deza konmanse la, dan bann distrik ansanm dan aktivite lanvironnman. Nou bann zofisye in prezant dan tou aktivite. Nou pe fer bann outreach program ki nou edik dimoun, nou anrezistre lisyen. Anba dan Dog Control Act 2018, i en obligasyon dimoun ki annan lisyen i bezwen anrezistre son lisyen. E nou pe lans lapel avek dimoun ki annan lisyen, silvouple vin anrezistre zot lisyen. I en lofans anba lalwa si ou napa lisyen ki pa'n ganny anrezistre. E ou kapab call nou lofis, ou donn ou non, nou pran ou detay, epi nou bann zofisye i vin vizit ou kot ou lakaz, i anrezistre ou lisyen, epi microchip ou lisyen. Sa pou ede, si lisyen i ganny vwar partou, nou konnen lekel, nou kapab trace the owner of sa lisyen. Kekfwa en pti kestyon lo kanpanny, kekfwa kan egzakteman zot pe konmans sa kanpanny e pour kantite letan? Kanpanny, nou pou fer li throughout the year. Nou'n deza konmanse e nou pou al sorti pli for. Ou pou vwar nou dan bann diferan landrwa, dan bann semenn ki pe vini, parey kot STC, Orion Mall, lo stand bis anvil, ki i pou go throughout the year pour nou sansibiliz dimoun, nou sansibiliz dimoun ki pour zot pran zot responsabilite. The issue li, ou kapab war lisyen deor, me selman i pa lisyen eran li. I a bann lisyen i annan met, me selman dimoun pa pe secure zot lisyen, pa pe pran swen ek zot lisyen, pa pe donn manze zot lisyen, lisyen i sorti, i ale, i al rod manze partou dan bann bin. E sa i anmenn lezot nwizans avek. En, i annan en ta problenm kot in manz zannimo lo laferm, dimoun i ganny morde lo lans, i en nwizans, i pas son droppings, en, partou dan landrwa piblik, e sa i annan risk lezot maladi, lezot vermin ki anmennen. Depi ler nou'n met lanons, nou pa satisfe ek turnout, parey nou'n dir pour nanryen, me selman pour lemoman nou annan apepre senkantenn dimoun ki'n call. E pour nou sa i regretab, konmsi i dekouraze, me selman nou pa pou dekouraze, nou kontinyen ek nou aktivite. E la nou pe lans en lapel ek dimoun, silvouple call, i loportinite pour zot anmenn zot lisyen. Nou kapab cater apepre 100 lisyen pour Sanmdi. E nou'n mobiliz tou nou bann staff, nou bann resours pour nou fer pour nanryen. E normally peye sa. OK? E pran loportinite ganny pour nanryen, akoz nou kapab fer li pey, konmans peye, akoz latizann ek lezot resours i koute. E bann dimoun dan sid, Tatamaka, Anse Royale, Baie Lazare, call nimero ki nou'n mete dan advert, lo televizyon, lo radyo, pour met apwentman. Epi nou pou bouz dan lezot rezyon. Dan lezot rezyon. Me selman si ou reste dan lezot rezyon, si i annan plas, ou kapab still call. Si i annan plas, nou pou cater pour ou. Nou pa pou kit ou ater. Nou pou cater pour ou si ou dan lezot rezyon, me selman fodre ou met apwentman akoz nou bezwen plan. Kantite latizann, kantite resours, lezot, nou bezwen plan. You need to make an appointment to come. E kekfwa en pti pe lo aktivite ki pou annan Sanmdi menm Grand Anse, bann dimoun pou kapab anrezistre zot lisyen, steriliz zot lisyen osi, ouswa zis anrezistre lisyen? Dimoun pou vini pour steriliz zot lisyen, e nou pou fer zis lisyen, pa sa, zis lisyen, steriliz zot lisyen, e nou pou pran lenformasyon ek zot. Lenformasyon pour nou al anrezistre lisyen, akoz lisyen nou bezwen al vizit kot ou lakour. Akoz nou pa zis anrezistre lisyen, ou lisyen i bezwen dan bon leta, en proper kennel, lakaz, nou edik ou, lisyen pa kapab reste dan en lakord 24 er lo 24 er, nou get nutritional status ou lisyen, eski ou lisyen pe byen manze, ou pe donn legzersis ou lisyen, akoz en lisyen, i pa zis en keksoz ki ou anmar li 24 lo 24. Ou bezwen nurture ou lisyen, donn li swen. Ou konpran mwan? I pa zis en gardyen la, lisyen form part of the family. So nou bezwen edik dimoun lo la. Ou pa kapab annan senk, sis lisyen, kot ou i ouver, semen pas la ki lisyen i en nwizans fer tapaz oubyen tay ek dimoun dan semen. Tou sa nou pou edike e i en lofans anba lalwa tou sa la. So si ou annan en ta lisyen, definitivman nou pou advise ou pour met li dan lakaz, dan proper kennel. E the kennel needs to be comfortable pour sa lisyen osi. Pa kapab en pti zafer ki lisyen pa kapab vire. E lisyen osi i annan son ler ki ou bezwen larg li pour li al fer son bezwen, pour li fer en pe legzersis. E parey mon dir, si ou reste obor semen, you cannot have so many dogs. And you need to train your dogs pour reste lo propriyete. Sa i kapab ganny fer. Kekfwa en kestyon ki dimoun pou demande, sirtou nou konnen ki i annan bokou dimoun ki en pti pe pli aze, kekfwa ki annan lisyen, e zot in deside pour fer sa Grand Anse. Eski kekfwa pou annan transpor pour bann dimoun ki pa kapab, konmsi ki mannyer en pti pe pou deroule? Pour le moman, nou pa'n cater pour sa, pour nou al kot lakaz, pour al steriliz kot zot lakaz. Me selman, nou kapab mazin dan lefitir, me selman parey si i annan dimoun aze, kekfwa napa fasilite, zot kapab zis call nou, nou kapab organize internally. E osi, zot kapab, la nou pe fer pour nanryen, normally, i aktivite ki kout ser, me selman i annan lezot veteriner prive ki zot kapab call. Mon konnen i annan veteriner ki fer door to door, i kapab kot zot, but there's a fee to it. Me selman pour le moman, parey nou pe dir, pour nou, i pour nanryen pour le moman, pour nou kapab envit maximum dimoun posib. Vi ki ou'n dir konmkwa in kout zot en pe larzan pour aste latizann and so on, e ki byensir zot pe fer sa aktivite pour nanryen, eski la i loportinite pour zot demann piblik an zeneral ki kapab ed zot pour ed zot? Wi, mon ti al lans en lapel pour zis pour Sanmdi, mon pe koz ou zis sa latizann piki ki dan lisyen pour dormi, dife ek koton, in kout nou plis ki 50 000 roupi. En, 50 000 roupi zis pour, ki apepre pour 100 lisyen. Mon ti al lans dimoun ki enterese, bann dog lovers, si zot annan okenn kontribisyon, i pa zis problenm gouvernman, i en problenm nasyonal, lisyen eran dan pei. Mon lans lapel ek tou dimoun, si zot kapab kontribye, oubyen dimoun ki annan kapab sponsor en lot sterilizasyon, nou welcome sa, nou welcome on board, vin devan, e lezot dimoun ki ti a kontan ede, vini, vini, vin ede. Mon ti a kontan lans lapel ek sa bann dimoun ki ti al marse, ki ti al marse. La zot loportinite, montre nou pour dir zot really care, bann dog lovers, en. Parey nou prezidan ti anonse, ti dir annou kontribye. Nou tou annou kontribye, sakenn kanmenm 100 roupi. Annou kontribye, nou a kontinyen sa aktivite, ki a kontinyen, nou a sustain sa aktivite, parey nou dir, ki nou tou nou a kontan, en, nou a kontan pour dir tou dimoun, napa kantite lisyen eran dan pei, ki lisyen i a en manageable level, ki nou edik dimoun lo responsible dog ownership, vin devan, la loportinite, mon lans lapel, ek tou dimoun, espesyalman bann dog lovers. Kekfwa en pti pe lo zot progranm chipping, lanrezistreman lisyen li menm li, ki mannyer i pe ale depi ler in konmanse, kantite lisyen apepre kekfwa ki zot in anrezistre? In regards to lo kote lanrezistreman, ki mannyer i pe ale, fransman dir ou sa issue pour peye, konmsi Seselwa pe war li en problenm pour zot pey sa 550 roupi. Nou, konmsi avan, ti pou fer en lalwa ki tou lisyen i bezwen sterilize. Prezan in tonm lo en lagreman ki ou kapab pa steriliz ou lisyen, be selman ou pey sa 550 roupi. I annan ki'n fer, be selman starting from 2023 la, nou pa pe ganny bokou dimoun ki pe come forward. Akoz sa zafer finans i en issue. Nou pe ganny dimoun ki zot, anyway, zot bann kondisyon zot zannimo osi i pa tro fezab, ki prezan nou bezwen dir zot amelyor sitiasyon. Apre, i annan lenstans kot dimoun i dir ou i bezwen al sterilize avan, e apre pour anrezistre. Be letan nou pe fer sa la, nou pe esper zot call nou back, e zot pa pe call nou back ditou. Kekfwa mesaz pour bann ki, akoz ki enportan pour zot fer sir ki zot pe anrezistre zot lisyen? Parey sa lannen ki la, nou pe travay for lo ledikasyon, koumsa ler i ariv lannen prosenn, letan nou bann zofisye i pran bann aksyon ki in regards pour i annan bann fee pour peye, zot pa pou kapab dir ki nou pa'n averti zot boner pour dir zot, akoz mon krwar depi 2018, 2019, nou pe met sa lanons pe fer zot konnen zot devret bezwen anrezistre zot lisyen or either sterilize. E pour sterilize osi, i pa en keksoz ki mal li, akoz i annan problenm ki lisyen i kapab gannyen pli tar, kanser prostat, ouswa i kapab ganny lenfeksyon dan matris, ki prezan ou eventually, letan i pou ariv 10 an, akoz i annan en serten laz ki lisyen i arive, ou pa pou kapab sterilize. So, fer konmsi ou lisyen i 13 an, i ganny sa problenm lenfeksyon dan matris. La ou pou bezwen, i ant lavi ek lanmor la, akoz ou bezwen pran en risk pour al sterilize. So, mil fwa ou fer li boner, enn, apre osi, si ou annan ou zannimo kot ou, fer konparezon kot ou i fenced and everything, ou annan ou zannimo, ou annan en mal ouswa femel, prezan ou, sa i depan lo ou. Si parey ou konnen pour dir ou lisyen pa pe sorti, plizoumwen, regarde ant sa de lekel ki ou pou sterilize, si fer konmsi ou finans pa sitan bon. Ou deside steriliz ou femel, ou konnen pour dir pa pou reprodwir, swa si ou annan ou mal la, ou deside steriliz sa mal, ou konnen pour dir ou femel osi pa pou reprodwir. So, konmsi, i annan, ou kapab balanse, sirtou depandan lo kantite lisyen ki ou annan kot ou. Eski kekfwa zot pou konnen konbyen lisyen apepre ki'n fini anrezistre depi ler zot ti konmans sa kanpanny anrezistreman? Ti annan apepre 1000, ti annan apepre dan 1000, selman nou'n arive 2000 koumsa. Me selman dimoun pa pe apros devan pour kapab pran zot responsabilite. So, ankor, ankor, silvouple, aprose, vini, donn nou zot non, nou ava al kot zot. Si i annan, akoz nou konnen pour dir kiltir mannyer i ete, nou dir nou pou pran en lisyen, nou met kot lakaz, nou pou fer vey lakaz. Nou bezwen sanz en pe sa mindset, nou bezwen realize pour dir, be non, vin devan, vini, vin kot nou, nou ava anrezistre ou lisyen, akoz si nou anvi redwir lakantite nwizans ki annan deor, nou anvi redwir lakantite stray dog ki annan, fodre ou vin anrezistre ek nou. Prezan la ou konnen pour dir, si an ka nou war sa lisyen, sa pour madanm entel, sa pour msye entel. So, i pou pli fasil, i pou ed nou osi, apre i pou ed zot. E si zot pran zot responsabilite, sa, this is a big thing. Minister li, i annan zis son bout ki kapab fer li. Be selman larestan, i depan lo piblik li menm li. So, nou pa kapab asize, point out ledwa, get minister, get ki fer, get ki pa fer. Non. Ou konman sa endividi, avan ou rod sa lisyen, premyerman ou bezwen mazinen, eski sa lisyen ki mon pe al rode, eski i dan sa kapasite ki mon kapab handle, eski mon finans i oke, eski mon landrwa in fini prepare, e zis parey letan ou pran en zanfan. Apre osi en lisyen ki zot pa pe realize, in regards to behavior, lisyen i pou adapte en pti gin avek sa latitid ki sa met i ete li. So, si fer en konparezon, ou latitid, tanzantan i en pti pe agresiv and what not, ou zannimo osi pou kapab vin parey. So, it's just a matter of nou, nou bezwen realize kwa ki nou, nou pe mal fer avan osi, avan ki nou kapab identify sa zannimo konman en issue. Nou bezwen train nou lisyen avan nou kapab annan nou lisyen pour nou konnen pour dir, be la, pa fer tapaz, ouswa la, sa lisyen li menm li pou konnen pour dir, be la, si i annan en alert, mon a fer mon met konnen, e apre si ou byen take care of en zannimo, otomatikman i pou gard ou landrwa li. E byensir, sa i pour bann lisyen ki annan met. Me ki pou arive avek bann ki nou dir lisyen eran ki napa met, ki plan minister lo sa kote ki la? Bann lisyen ki, parey nou dir, napa met bann stray dogs, ki nou vwar dan bann landrwa piblik partou, nou pe kontinyen nou dog control activity ki nou ti met lo lanons lo radyo. Nou pe fer trapping of dogs. Nou pe met bann latrap partou. Nou pe atrap sa bann lisyen e nou annan en dog pound nou anmenn laba. Nou, si microchip, nou tyeke, nou rod the owner. E parey mon dir dan lalwa, i dir koumsa si nou tyonbo lisyen, nou pou konmans fine dimoun, met ankour la. Dimoun pou bezwen pey the fee, nou depans, nou tyonbo lisyen. OK? Nou bezwen, lalwa i la, nou bezwen fer lalwa morde. This is what nou le sa voyaz la, sa lannen, we need to met lisyen eran anba kontrol. E nou pou servi lalwa ki a nou dispozisyon. E nou met dan dog control pound, nou apre 7 zour, nou lyez ek bann lezot NGOs, Pet Haven, SPCA, si zot annan landrwa, malerezman, zot, enn ler zot pran, me selman zot osi zot annan konstrent lespas. E si apre 7 zour lalwa i permet nou, nou met lisyen andormi. E nou enplor dimoun, silvouple, bann dimoun ki'n fatige ek zot lisyen. Ki annan lisyen, zot in fatige, parey nou dir, i parey ou piti sa. Ou bezwen tret li konman en manm ou fanmir. Aret al dump ou lisyen obor semen, oubyen Perseverance, oubyen lo lans. Call bann NGOs, oubyen call nou, nou vin sers ou lisyen. Ou call nou, nou vin sers ou lisyen, we'll get an owner. Si nou pa ganny owner, nou a deside ki nou pou fer ek ou lisyen. So that we can reduce the number of stray dog. Si nou kontinyen larg lisyen, nou lisyen ganny piti, nou large partou, zanmen nou kapab redwir popilasyon lisyen eran. Nou tou nou bezwen pran nou responsabilite. Si nou pa kapab sonny lisyen, pa rode, silvouple. Pa rode, si nou pa kapab sonny lisyen. Nou departman, kot nou, i an diskisyon avek bann dimoun ki'n pare deor, ki pou vin train nou, ki pou vin montre nou mannyer pou fer en proper humane capture of these dogs. E sa bann keksoz ki sa bann dimoun pe dir nou zot kapab ofer, bon, i pou konmsi pou ed nou en kantite. Me selman osi en lot pti keksoz ki mwan mon ti a kontan dir. Mwan mon en pti pe plis lo kote behavior sa bann zannimo. Bann dimoun ki zot war, swa i annan en lisyen ki per laba, swa i annan en lisyen ki zot war i dan en pti detres. Annou pa worsen sa behavior sa zannimo par reakte en pti pe agresiv avek zot, akoz se par fason ki nou, nou reakte anver zot ki kapab ogmant zot stress level, ki fer zot ganny bokou anxiety, ki prezan zot behavior i vin enn ki prezan nou, nou war li konman en nwizans. So, zis en pti lapel osi pour bann dimoun, fodre nou rod en fason pour nou kapab konpran nou zannimo, pour nou kominik ek nou zannimo. Pour nou kominik ek zot la, se par zot behavior. Fodre nou get byen zot behavior. I pa kestyon ki toukour i en nwizans, sirtou pour bann ki kot lakour, en. I pa toukour en nwizans, be selman i en fason ki i pe dir ou, swa i annan en problenm, swa i annan keksoz ki ou pe fer ki pa tonm bon. So, pour ou annan en zannimo, fodre ou annan sa letan osi. Parey toukour mon dir, i zis parey letan ou ganny en pti baba sa. Fodre ou annan sa letan pour ou kapab konpran son latitid, akoz sakenn sa bann zannimo i annan zot personalite. So, fodre nou ki kapab konpran zot, ki prezan nou a kapab konnen ki mannyer nou pou deal avek sitiasyon. Apre, akoz nou ganny en bon pe call osi, kot i annan marmay, bann keksoz ki zot pe fer ek zannimo, i en pti pe vreman kriyel. En pti lapel pour bann zanfan, zot pe grandi. Silvouple, annan en pti leker, kapab konpran pour dir sa i en keksoz ki respire, ki vivan, i santi douler osi. Annou pa pran bann pti puppies pour antere parey zot ti pe fer, ouswa pour met pann dan pye dibwa parey zot ti pe fer. Ouswa i annan menm ki'n met petar dan labous lisyen, zot alimen, zot ferm labous sa lisyen, sa i pete. Sa i, this is cruelty, i konmans pti pti sa. E osi bann paran osi, si zot kapab war bann serten behavior koumsa dan zanfan, aret li boner, fer zot konpran ki pour dir sa i pa en keksoz ki, en lisyen i pa en keksoz ki mal, i pa en vermin, i pa en lera. Non. I en keksoz ki kapab protez nou kot lakaz, i kapab ed nou, it's a mode of therapy osi sa bann zannimo. Akoz ou annan zis en lisyen kot ou, en dimoun tousel, ou very stressed ek lasosyete, mannyer keksoz i ete, ou ariv kot lakour, i pe bat lake pov piti li. I kontan pour li war ou li. So, i zis en matter of montre en pe sa lanmour anver sa ki pa koze, And then, mon krwar, si nou tou nou montre sa lanmour, parey in dir, vin devan, donate, ouswa met lanmen ansanm, organiz bann proze ki nou kapab fer pour nou kapab redwir en pe lapopilasyon sa bann stray dog osi laba deor la, mon krwar sa ti pou ed en kantite. E kekfwa la vi ki ou pe nonm, byensir, nou konnen ki en ta pti zanfan ki kontan pour pran bann pti lisyen and so on. Kekfwa eski zot dir zot pe travay avek SSPCA, avek bann NGOs and so on, me eski zot annan plan kekfwa pour al dan lekol osi pour fer sa progranm ledikasyon? Yes, definitivman. Be selman in regards pour al kot lekol, lo nou kote, nou pe mazin akoz diferan laz, i annan diferan konprenezon. So, nou fini travay en pe lo enn de bann progranm. Prezan, i zis pour nou konmans al dan bann lekol. Sa lannen menm nou pou fer li, selman nou bezwen annan sort of like a pilot phase pour nou gete how it goes. Apre, then from lannen prosenn, this is something ki devret kontinyen lo nou par osi. In mete konmkwa zot pe mazin fer, mete, mon kapab dir sa, konmsi zot pou freeze lenportasyon avek breeding of animals. Petet en pe lo sa lalwa lisyen, nou konnen ki letan in met avek Departman Lagrikiltir, i ti en nouvo lalwa, en nouvo manda pour Departman Lagrikiltir osi. Pa vedir nou konpran tou keksoz ki mannyer pour ganny enplimante 100%, me nou osi nou pe regard bann leson ki nou'n aprann, alor fer serten azisteman. E byensir, pou annan serten bann regilasyon ki nou bezwen azoute ek sa lalwa, oubyen fer serten azisteman ek serten regilasyon ki nou'n met, ki'n deza ganny adopte. E enn bann regilasyon ki nou pe travay lo la tre fortman, nou konnen i annan en gran demann deor for breeding activities. Me selman letan ou get sa size breeding activities, i annan son konpleks ki vin avek, akoz i annan dimoun i fer breeding, i pa pe fer breeding. I pe kree popilasyon, pe ogmant popilasyon lisyen, i pa li breeding. Alor nou'n war ki en tel aktivite bezwen ganny fer dan en fason apropriye. Alor letan nou dir dan en fason apropriye, letan nou pou prezant sa avek kabinet pour definitivman, ou bezwen ganny approval, i bezwen vin ek son guideline osi. E bann dimoun ki pou angaze ladan, zot bezwen osi annan serten nivo pour kapab fer sa breeding exercise. Nou pa pe dir en dimoun pou annan en degre, sepa kwa, me selman serten basic knowledge, kot la nou osi nou pou angaze avek zot pour partaz serten sa bann lenformasyon ki zot bezwen, oubyen se pour met zot lo sa nivo pour kapab fer en bon breeding program. Akoz nou'n deza devlop regilasyon, kwa ki require pour en breeding, alor, letan nou a ganny blessing, sa i ava ganny enplimante. Osi, parey nou'n vwar, parey mon'n mansyonnen lo konmansman, lesson learned, nou'n vwar nou osi, i nouvo pour nou. Nou osi, nou menm, nou zofisye, nou bezwen serten kapabilite devlopman. Se train nou lekor nou osi. E sa, parey in ganny mansyonnen par mon bann koleg, i annan bann demars ki departman ek minister pe fer avek bann grouping enternasyonal pour vwar kote nou kapab devlop sa kapabilite pli o profon, amelyor nou knowledge, e demen letan nou pe partaz sa bann lenformasyon avek piblik deor, nou pe fer sir nou pe fer en travay ki alaoter. E osi, i pou annan sa progranm sansibilizasyon, parey mon koleg in koz lo la, sa i pou vin entansivman. Menm nou pe travay avek bann group animal lovers, bann ki annan lentere pour ed nou dan sa progranm osi. Nou'n diskit sa de trwa fwa avek zot, e i annan ki vreman enteresan. Nou welcome zot on board, zot vin ek en plan, nou gete kot nou kapab fit in dan sa plan, e ed sa progranm sansibilizasyon vin pli agresiv. Petet la, piblik a ganny pli en konpran ki sa vedir pran responsabilite en lisyen. E kekfwa letan ou pe dir konmkwa zot pe vin avek en progranm kot zot pe dir zot pe esey vin pli agresiv, eski zot in realize kekfwa ki dan lepase zot pa ti sa sitan agresiv, ki kekfwa sanmenm sa ki sitiasyon in agrave en pti gin? Letan pour koz lepase, mon pou annan en non ek en wi. Akoz letan nou ti konmans ek lalwa, ti zis avan COVID. Menm nou ti fer sa, parey sa progranm sterilizasyon ki zot pe koz lo la, nou ti fer 14 free. E parey zot in mansyonnen, turnout ti vreman low. E la ankor nou pe war sa menm si, sa vedir, byensir, letan COVID in vini, in afekte en pti pe nou bann travay, ou napa koneksyon ek piblik. Be nou'n repran lo sa lelan, nou'n fer serten outreach program. Petet ki nou pe fer la internally, revwar sa metod ki nou pe servi. Ou ganny mwan, parey in ganny mansyonnen, target en kou bann zanfan. Bann zanfan annan gran lenfliyans lo paran, lo adilt. E si nou target zot byen, anmenn byen sa mesaz kot lakour, mon krwar piblik pou ganny en bon, konmsi zot pou santi, be, i annan en sitiasyon la, nou get byen nou lisyen kot lakour, oubyen lezot zannimo. E vwala akoz nou le, e pa zis nou osi anndan ki annan lespri ki mannyer nou pou fer sa progranm sansibilizasyon. Se sa ki nou welcome ideas, bann animal lovers, bring on board, e nou, nou a gete kot nou kapab enplimante, fer li vin en sikse pour nou tou. IDC i annan plan pour konstri de lotel, sa lo zil Coëtivy ek Assomption. IDC in fini pibliy en lekspresyon lentere pour bann envestiser lokal, osi byen ki enternasyonal, bann ki enterese pour devlopman sa de proze. Parey zot in vwar resaman, nou'n fer en expression of interest pour devlopman lo de zil ki IDC i manage ozordi. Enn se Coëtivy. Pandan tre lontan, Coëtivy, parey zot konnen, ti annan en proze kanmaron lo la ki ti anba SMB. Apre osi, ti annan minister ki ansarz prizon, etcetera, ki ti pe run sa zil konsernan progranm reabilitasyon prizonnyen, etcetera. E nou, se zis resaman ki nou'n lease bout Coëtivy ki nou pe konmans travay lo la, ki nou'n deza devlop en pe prodiksyon kanmaron. Nou annan plan, en gran plan devlopman lagrikiltir lo Coëtivy. E alongside sa, Coëtivy se en gran zil, nou'n deside konmkwa ki en proze touristik i ava fer sans, en pe parey Desroches, koumsa sa de vole devlopman, setadir tourism, lagrikiltir, aquaculture, etcetera, i a kapab konplimant kanmarad dan sa plan devlopman. Donk, nou'n fer sorti sa expression of interest, e pour le moman, ki nou pe rode, se ke nou pe gete si i annan operater deor ki ti ava enterese pour fer sa devlopman. E si wi, en pti pe lo ki lesel zot le fer sa devlopman. E enn fwa nou ava resevwar bann dimoun ki enterese pour fer sa devlopman, ki sa lanpler sa devlopman, etcetera. Epi nou ava asize, nou ava diskite, nou ava gete si i annan enn dan bann ki vo lapenn pour nou ofer sa devlopman pour devlop li en pti pe pli lwen. Anmenmtan ki nou pe fer Coëtivy, i annan osi en zil ki ozordi zour i napa okenn gran devlopman lo la. Se en zil ki nou okipe prensipalman pour sofgard li e pour ed devlopman Aldabra, se Assomption. Assomption se enn bann zil ki pli lwen avek nou. Li menm li konman en zil, i napa gran keksoz lo la. Me se en stepping stone pour kapab al Aldabra. IDC, se en zil ki kout nou larzan toulezan pour maintain, pour sustain, e se prensipalman akoz Aldabra. Akoz san Assomption, i pou byen difisil pour Aldabra gard son progranm prezervasyon, etcetera. Donk, nou touzour annan en lide deryer en pti devlopman lo Assomption ki ava permet dimoun ariv lo Assomption, reste lo Assomption e al vizit Aldabra, pour pouvwar ouver Aldabra en pti pe plis avek dimoun ki enterese pour vizit Aldabra. Akoz ozordi zour, parey zot konnen, i kout en kantite larzan pour lwe en bato pour al Aldabra, pour zwenn zot laba, oubyen pran en flight al laba, etcetera. E piske se polisi Aldabra pour pa devlop okenn aktivite touristik lo Aldabra, lide se ke dimoun i ava dormi lo Assomption, epi al Aldabra, vizit Aldabra, e retourn atraver Assomption. Anmenmtan, an fezan sa, nou espere ki sa devlopman lo Assomption i a diminyen, i ava anmenn en pe reveni pour nou e diminyen sa kou ki nou pe soutenir toulezan pour gard Assomption. Nou, en pti devlopman is anything, pour nou, is anything ki ant kekfwa en dizenn a en trantenn, en karantenn lasanm. Eski, mon krwar i pou depan bokou osi lo bann dimoun ki enterese fer en devlopman pour vwar konbyen dimoun ki ler zot, si demen nou fer devlopman avek en devloper, konbyen dimoun i pou anmenn al dabor per day e konbyen dimoun ki pou reste Assomption, etsetera. Akoz i annan menm posibilite ki ler ou Assomption, avek bann fasilite ki ava annan Assomption, ki ou kapab al vizit Cosmoledo avek Astove, which is not too far away as well. Donk, sa lide devlop potansyel pour dimoun kapab vizit the Aldabra Group. Akoz Aldabra Group, i annan kat zil an realite. I annan Aldabra, Assomption, Astove e Cosmoledo. Donk, si sa se en keksoz ki nou kapab devlope e fer en pe mouvman ant sa kat zil, whether it's from Astove oubyen whether it's from Assomption, se a step in the right direction. Ou'n mansyonnen pour dir devlopman lo Assomption i pou ede pour fer pli fasil osi pour akse Aldabra. Me lefet ki Aldabra i en World Heritage Site, eski i annan bann studies ki zot in fer oparavan pour gete ki lenpak the added traffic pou annan lo lanvironnman laba e si i en keksoz ki aktyelman fezab? Wi, se egzakteman. Aldabra, parey nou konnen, se enn de World Heritage Site ki nou annan Sesel, nou annan Vallée de Mai, which is a World Heritage Site, ki li menm i resevwar bokou touris toulezour. Aldabra osi, se en World Heritage Site. Mon krwar ki Aldabra, i napa okenn, SIF napa okenn obzeksyon pour dimoun vizit Aldabra, me sa ki zot pa ti a kontan vwar, se en devlopman touristik kot dimoun i bezwen reste, etsetera, etsetera. Zot ti a prefere ki dimoun i vini, i vizite, and they leave the island, e pandan ki zot vizite, they will be guided par bann dimoun SIF, etsetera. E i pa vedir osi ki en dimoun ki al Assomption i kapab al zis Aldabra, akoz Assomption osi, par egzanp, son snorkeling avek son diving i eksepsyonnel. E i annan dimoun, par egzanp, ozordi, konmela menm, pandan lasezon kalm, dimoun i lwe bato, etsetera, i al Assomption for diving, etsetera, pour explore diving lo Assomption. Donk, evantyelman, ler nou ava ganny detay bann propozisyon devlopman lo Assomption, nou ava diskit sa an plis an detay avek SIF pour vwar lekel model ki ava better serve sa de aktivite, Assomption e evidaman Aldabra. A, definitivman, lanvironnman i annan en gran par pour zwe dan sa devlopman. Prensipalman kot i pou konsern Aldabra. Me ler nou ava al kot lanvironnman pour nou diskit sa avek lanvironnman, de keksoz pou bezwen ganny fer. Enn, premyerman, i annan en EIA ki pou bezwen ganny fer, kot tou sa bann aspe devlopman pou bezwen ganny diskite, devlope dan sa EIA. Epi anmenmtan, apre sa expression of interest, nou a ganny en pti pe plis leklersisman lo ki bann bezwen ekonomik pour sa devlopman. Pour nou kapab al devan pour vwar lenpak lanvironnmantal lo sa devlopman. Akoz si ou fer senk lasanm, oubyen 10 lasanm, ou 15 lasanm, ou 20 lasanm, you're gonna have a different level of impact. E an fonksyon sa, an fonksyon sa ki nou panse ki bann promoter pe propoze, sa lenpak lanvironnmantal i ava ganny etidye an fonksyon sa. Akoz, konnen, sa ki enportan, se ke mon krwar sa ki pour li al devlop, fer devlopman laba, i pe fer li akoz i pe rod en return lo son investment. E sa group, ou sa dimoun ki pou fer sa devlopman, i bezwen donn nou en lendikasyon kote li i santi konbyen lasanm i bezwen pour li kapab fer son devlopman fyab. Akoz pour mwan, se en marse tre, tre, tre restren. Akoz pour en dimoun al vizit Assomption, sorry, pour al vizit Aldabra, pour fer sa letour, i pou ser, i pa pou bon marse. So, e mon pa krwar ki i annan en marse enorm. I annan dimoun mon konnen ki fer sa, e zot plezir se sa, zot al Galapagos, zot al lot, zot al lot, zot al fer tou bann World Heritage Sites. Me i pa en gran marse parey ou gannyen ek dimoun ki pe, par egzanp, al Desroches, oubyen ki pou al Coëtivy. So, an fonksyon sa ki zot demande, bann letid lanvironnmantal i a baze lo sa ki zot pe demande. Mon krwar sakenn antre nou otour latab, nou pou annan diferan pwennvi lo kot ou konmanse, ki kantite, kot ou pou fini, etsetera. Se en pwen kot IDC ki nou'n diskite depi byen, byen lontan. E sa enn bann rezon ki nou ti pran, se ke nou pa pou permet plis ki en lotel par zil, eksepte Silhouette ek Coëtivy. Nou ti dir, an realite, Coëtivy i vreman gran, 1000 ektar, menm grander ki, par egzanp, ki Assomption. Nou ti a kapab kekfwa permet en lotel normal avek en pti lotel boutique type hotel, etsetera. Epi Silhouette, akoz Silhouette, an prensip, i annan de kote Silhouette. Silhouette i en gran zil, en kote la nou pe al devlop en ecotourism lo kote Grand Barbe, epi i annan sa lotel aktyelman La Passe. E sanmenm lo bann lezot zil, nou'n dir nou a permet zis en devlopman. E i pa zis en kestyon en devlopman, me ki kantite devlopman ou pe permet lo sa zil. Annou pran par egzanp en zil konman Astove. Bann antre nou ki'n, par egzanp, kapab vizit Astove, etsetera, ou a war ki li osi en niche market. Son niche market, se prensipalman fly fishing and diving. OK, outside of fly fishing and diving, i napa gran, malgre ki en gran zil, me i napa nanryen pour fer lo sa zil. E Assomption pou egzakteman parey. Apard sa, going to Aldabra, diving and snorkeling in Assomption, i annan very little else that you will be able to do. Akoz parey ou konnen, tou guano lo Assomption ganny tire, son vezetasyon is very poor, there's not much one can do. So, for me, the sustainability, sa kestyon sustainability, i vin avek plito, si ou met en devlopman lo sa zil, a ki pwen sa devlopman prezan i pe konmans afekte the environment. OK? The moment ou annan en footstep lo lans, ou annan your interference avek lanatir i konmanse. OK, the question is, konbyen footsteps ou pou permet? And this is what the environmental study ki ler sa devloper ekonomik i a vini a fer son propozisyon, ki nou prezan avek bann lenstans anvironnmantal ki nou ava asize, nou ava diskite, ki mannyer nou pou mitigate sa bann lenpak sa devlopman, e a ki pwen ki nou konsider sa devlopman i pa pou afekte lanvironnman sa landrwa. Akoz le problenm, se ke si zordi zour dimoun i anvi al, pa zis Assomption, nenport ki zil, se akoz i pe al laba, akoz sa ki ti la. Me si ou detri sa ki ti la, i perdi sa sharm ki i ti annan, i perdi sa kalite ki i ti annan, then the development is going to, i pou mor la menm. I pa pou al pli lwen. Tandis ki nou, nou filozofi, se ke nou limit devlopman a en pwen ki ou pe gard sa ki ti enteresan la, dan son premye plas, ki ti fer dimoun vini pour vin vwar sa ki la. E kekfwa, vi ki ou'n dir konmkwa zot servi en ta larzan pour zot kapab maintain Assomption, kekfwa par an apepre, konbyen zot gaspiye pour Assomption? Well, zeneralman, en zil konman Assomption, i pou kout nou preske 10 milyon roupi par an to maintain Assomption. Akoz ou annan son airport, ou annan son kominikasyon, ou annan son elektrisite, delo, ou annan staff movements, e i apepre 10 milyon pour gard en zil konman Assomption ouver pour pour kapab gard son lenfrastriktir ready. Donk, si nou arive demen devlop en pti lendistri touristik lo la ki ava kouver sa e kekfwa fer en pe larzan pour nou, it will be a step in the right direction, parey nou dir. E kekfwa lo kote time frame la, vi ki zot in lans zot expression of interest, kantite letan apepre zot pe donn dimoun pour vin devan, and then what is the next step from there? OK. Sa ki zot a kekfwa ti ava realize sa voyaz, ler nou'n fer en expression of interest. Souvandfwa dan lepase, ler nou demann en expression of interest, nou demann en pe bann plan detaye, ase detaye ki pran dimoun letan pour fer e larzan pour fer. Donk, se en keksoz ki nou'n aprann ler nou ti fer expression of interest pour Silhouette Grand Barbe, se ki plito demann dimoun en pe mwens lo komansman, en konsep ki annan mwens detay konstriksyon, ki mannyer i pou ete, etcetera, me plito son business plan avek son konbyen dimoun zot ekspekte pour anmenn laba, etcetera, lakantite. Donk, plito en desktop study, plito ki al anploy bann profesyonnel at this early stage. Prezan, ler nou'n resevwar sa premye interest, nou ava rankontre sa bann dimoun, nou ava diskit avek zot, epi ladan nou ava kekfwa swazir enn ou de ou menm trwa, depandan lakantite devlopman ki enterese, pour diskit avek zot, epi swazir enn ou de dan sa group ki'n fer en expression interest, prezan pour develop en detailed concept plan, e nou ava donn zot probableman 3 mwan apre sa pour zot devlop sa plan en pe plis an detay, ki nou, nou pou partaz avek bann lezot lenstitisyon gouvernmantal ki konsernen, pour finalman pran en desizyon pour dir zot, OK, nou dakor pour donn zot en bay, baze lo sa detailed concept ki zot in fer. Epi la, normalman, nou pou donn zot apepre 6 mwan pour zot prepar zot bann plan pour submit ek Planning Authority, kot tou bann lenstans gouvernman i annan en posibilite pour met zot input, avan ki, e apre sa, nou ekspekte ki konstriksyon, an fonksyon grander sa letablisman, mon ekspekte it could be, si i pti, si i 10 lasanm, kekfwa 1 an, me if it's 20, 30, kekfwa 18 mwan. So, annou dir from the beginning to the end, the time frame is normalman ant 24 a 30 mwan. Ou'n mansyonnen pour dir Assomption i en zil li menm ki guano in fini ganny tire, son lanvironnman napa gran gran keksoz, so sanmenm i pou vin en niche market dan domenn lotelri. Eski a okenn pwen IDC ti'n panse fer en lot kalite devlopman lo Assomption apard ki lotel, akoz i deza annan en pe issue ranpli nou bann lotel ki nou annan dan Sesel? OK. Wi, i annan en lot proze ki nou ti get ladan, e nou ankor pe get ladan. Nou pa ankor ferm laport lo sa devlopman. Se pour prodwi disel. Avan mon letan kot IDC, ti annan en proze lo Desroches pour sey prodwi disel. And it didn't work akoz klima. Klima ti pa favorab pour sa proze lo Desroches. Tandis ki ler nou get klima Assomption, ki en semi-desert, i pret son lekor relativman byen avek prodiksyon disel. E aktyelman nou pe kominik avek en biro letid ki spesyaliz dan prodiksyon disel pour Assomption. E nou pa pou realize, me an realite, apard disel ki nou konsonmen dan lakour toulezour, etcetera, ki pa bokou, me nou lendistri sener bato, i annan en gran konsonmasyon disel, e letid ki nou pe esey fer pour vwar se ke eski i annan en posibilite ki nou kapab prodwi disel lo Assomption ki ava favorab pour nou supply sa lendistri, plito ki zot fer vin disel sorti dan bann lezot pei. E apre, in touzour annan sa, mon rapel byen dan lepok dan bann lannen 80, ti annan en group lotelri, Aman Resorts, ki ti enterese pour fer en pti proze devlopman touristik lo Assomption pour kapab akse Aldabra. Mon rapel byen sa proze, ti en msye ki ti apel Adrian Zecca, li menm li ki ti devlop sa Aman Resorts. E Aman Resorts, se tou sa bann pti, ki nou apel bann boutique hotels, ki egziste ankor konman bann boutique hotels, me li, i ti vann son, i ti sorti dan sa lendistri, donk sa proze pa ti al devan. E akoz ki IDC pa kapab fer fasilite koumsa, ki la i bezwen pran li e ofer li a bann investors pour vini? Pour devlop tourism lo zil, e parskilyerman lo zil elwanye, pour zil elwanye, nou premye, sete Desroches. Ler nou ti fer li, personn pa ti enterese pour manage li. Nou ti bezwen manage li nou menm, nou ti kree en lakonpannyen, IDC, ki ti 100% pour IDC, nou ti manage li nou menm. E ler nou ti fer li, nou ti montre li ti en sikse, se la ki nou ti nouvo enteres promoters to come and fer sa devlopman. OK? E la nou ti lwe li, nou ti vann li, et cetera. Today, parey ou konnen, dan development plan IDC, we prefer to be service providers, builders, service providers, than to be operators of tourism establishments. So, pour reponn a ou kestyon, se ke si i annan en posibilite dan filozofi IDC, si i annan en posibilite ki nou annan en loperater ki a vini, ki a fer sa devlopman, to bring in foreign direct investment, i fer plis sans pour Sesel. E we become a service provider. So, si demen, annou dir par egzanp, dan bann propozisyon ki nou gannyen, doesn't make sense and whatever it is, e ki SIF kekfwa ansanm avek IDC i panse nou devret go ahead and do it, then kekfwa we will sit down and start it and hopefully make it successful a en pwen ou kekfwa apre en loperater i a vini, i a lwe sa lenfrastriktir e nou go forward. But si nou kapab, lo nou kote, zordi zour, fer en loperater vin fer sa devlopman, whether it is a local or a foreign, okay, it saves us that investment cost. But we remain the service provider. We will carry on, nou ava prodwi flight, nou ava provide shipping, nou ava provide electricity, delo, et cetera. Parey nou fer pour Desroches, parey nou fer pour bann lezot landrwa. We have more to benefit konman IDC as being a service provider than the actual development. I annan en keksoz ki nou bezwen ganny kler. Akoz, an souvandfwa, serten dimoun i esey fer resorti sa. Konmkwa ki nou pe lease zil. Right? Zanmen in egziste dan polisi IDC, ni dan polisi gouvernman. Right? Napa en zil ki'n ganny lease avek ki ke se swa. E otan ki sa gouvernman, mon konnen son polisi parey. OK? Lansyen gouvernman ti parey. Nou pa pe lease okenn zil avek dimoun. Nou ava lease en morso later pour en serten peryod letan pour fer en devlopman, ki, apre sa peryod, sa lease, ki sa devlopman, sa bout later, et cetera, i retourn pour IDC. OK? An realite, isi, Mahé, Praslin, La Digue, ler gouvernman zeneralman in lease later, in lease later pour 90 an. Nou, laplipar nou bann lease, se 60 a 70 an. OK? Akoz ki arive, ler nou lease li, par egzanp, pour 60 an ou 70 an, apre 60 an, 70 an, sa lenfrastriktir avek tou sa ki lo la, i retourn pour nou. Setadir, nou rekree sa wealth apre sa 60 an. Kekfwa ou a re-lease li avek sa menm dimoun ki pe fer sa devlopman, oubyen i annan en lot, li deside ale, e en lot dimoun ki vini. Setadir, we are recreating the wealth. Lenformasyon ki nou resevwar pour dir i annan en lentere par Morisyen pour plant lavanniy. Kekfwa la ou kapab dir nou si sa i bon, OK? Bon, lo Koi TV, e zot pe osi advertise Koi TV aggressively, ler zot konnen pour dir i annan en ka an kour ki en keksoz bezwen ganny deside, se si Koi TV pou ganny return to son previous owner. OK, well, premye kestyon, mon a reponn ou. Mon pa okouran okenn Morisyen ki enplike dan lavanniy avek IDC. Sa mon pa konnen kote i sorti, kote in ganny fabrike. OK. Sa ki mon konnen se ke IDC pe koz avek en group La Réunion ki prodwi bann pti plant lavanir, kot nou evantyelman nou ava kapab aste bann pti plant pour fer en plantasyon lavanir Coëtivy ki nou ti deza konmanse an 1980 e kek, premyerman. E dezyenmman, nou osi an kominikasyon avek en lakonpannyen malgas ki annan serten teknolozi ki, anfen, ki'n dan lavanir pandan tre lontan, parey nou konnen, Madagaskar se enn bann pei ki bann pli gran prodikter lavanir. Mon lorganizasyon, anfen, lorganizasyon IDC, nou pa la pour nou reenvant larou, larou in fini ganny reenvante. Donk, proze lavanir, IDC ki pou fer. Wi, IDC ki pou fer proze lavanir, e si nou bezwen lasistans avek dimoun ki konn plis ki nou dan lavanir, evidaman nou pou servi sa. Sa premyerman. Ekoute, nou viv dan en demokrasi, si annan dimoun i krwar ki nou napa okenn keksoz pour fer avek sa case, nou. Nou, gouvernman in lwe en parti Coëtivy avek IDC. Si gouvernman i annan en problenm avek son ansyen propriyeter, se en problenm ant sa dimoun e gouvernman. I pa enplik IDC dan okenn fason. Nou li isi la. Lakour pe fer travay li. I annan en case an kour ki'n ganny anmennen, Lakour pe fer travay. Nou IDC, nou annan nou travay pour nou fer. Nou annan en plan devlopman lo Coëtivy, e nou plan devlopman i kontenir plizyer keksoz. Kanmaron, lagrikiltir, vanila, etcetera, etcetera. So, en proze touristik lo Coëtivy, i anmenn en kantite sinerzi pour tou bann devlopman. Vedir ler ou annan touristik, parey annan Desroches, ou kapab annan plis flight to Coëtivy, ou annan plis posibilite pour, I mean, cargo Coëtivy, ou kapab ganny kantite benefis. Ou improve lenfrastriktir lo Coëtivy, ou annan nouvo sewage, nouvo sistenm elektrisite, delo, etcetera, etcetera, etcetera. So nou, nou pa kapab esper the outcome ki arive an kour pour nou kontinyen nou travay. So nou, nou forge ahead ek nou travay. Sa ki Lakour i deside apre, nou ava revwar nou pozisyon, baze lo desizyon Lakour. Ou konpran? So, se sa nou pozisyon ozordi. Nou pa kapab preempt desizyon Lakour. Ou konpran? So, nou annan en travay pour fer, nou kontinyen fer nou travay. Well, akoz nou pe fer en devlopman lo Coëtivy, akoz Coëtivy, parey ou konnen, napa en devlopman touristik. Se en gran zil. En zil ki fer preske 1000 ektar. I annan en gran potansyel touristik. Se en tre zoli landrwa, en pe parey Desroches, me sof ki pli gran. E parey Msye Lionnet in fer resorti, si anmenmtan ki nou pe fer sa devlopman lagrikiltir, devlopman akwakiltir, e nou fer devlopman touristik, nou pou ganny bokou sinerzi pour en proze kapab ed en lot proze. Setadir, lo nivo efikasite ekonomik, i pou fer plis sans. Setadir, ler en bato i mont Coëtivy, olye mont Coëtivy zis avek keksoz pour touris, oubyen, me i ava spread over, the cost will spread over a bigger base, ki vedir that our cost of efficiency i pou amelyore. And e ou imazinen, evantyelman, si nou reisi devlop sa devlopman agrikiltir, akwakiltir, etcetera, e ki nou annan flight touristik toulezour, par egzanp, konman Desroches, savedir nou annan plis seats available pour nou staff, viziter, etcetera, monte. So, it's en symbiotic development relationship ki rann sa bann devlopman lo sa zil pli efikas. Bann ladministrater distrik in konplet en sesyon formasyon ki pou ekip zot avek konpetans pour zot entervenir e refer dimoun dan zot distrik ki bezwen led profesyonnel psikososyal. Sa i en linisyativ Departman Lafanmir an kolaborasyon avek Minister pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter. Zot anvi ki plis dimoun i ganny led avek zot lasante mantal. Alors, Msye Petrousse, kwa ki zot pe al montre, donnen dan sa formasyon? Yes, nou pe siport bann DAs, donn zot en pe bagaz, nou pe koz lo psychosocial service, savedir sa, nou pran en model ki nou apel the eight dimensions, wit dimansyon wellness, tou bann laspe lavi ki afekte nou fizikman, emosyonnelman, spirityelman, finansyerman, tou sa bann diferan. So, ler dimoun i vin dan distrik, nou pe konpran ki mannyer nou pe atenn pour zot bann needs spesifik. So, ler dimoun dan distrik i santi pour dir DAs i konpran what they're going through, e nou kapab ofer zot sa led, then i fer li pli fasil, ou konpran mwan? ki nou pou dir en psikososyal? Kwa sa? Ok, sa mo psiko, i mantal, i ou panse, e sosyal, se nou koneksyon kanmarad. So, ler nou dir parey, nou annan bann fleo sosyal, ok? Nou annan dispit, lager, nou, prezan nou lasante mantal i ganny afekte, nou napa lape, nou lebra, nou dispit, nou kankan, nou per, nou deprese. So, tou sa i en konbinasyon. So, ki mannyer nou kapab ed dimoun vreman konpran ki mannyer pou deal avek sa bann issues, mon krwar i vreman enportan. Savedir, ou pe dir nou la ki sa bann DAs ki pou kapab koz ek sa bann dimoun aprezan, zot pou annan sa bagaz pour zot fer fas avek sa bann sitiasyon, zot pa pou bezwen personn ler zot fini la dan sa formasyon? Non, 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 zot pou vin en pwen konmsi koneksyon. I pou en pwen depar, si ou le. E prezan, zot pou aprann ki mannyer fer triyaz, akoz parey nou dir taler, bann DAs bezwen konn zot rol. Zot pa bann terapis, zot pa pou bann dimoun finansyer, so zot pou konpran mannyer pou distribye sak dimoun, en triyaz, si ou le, ki pou ganny fer, me selman zot ki have point of connection, zot pou have point of depart avek bann dimoun dan distrik. So it will be a place for them to go, for dimoun dan distrik pou konpran, pou dir, men, i annan dimoun ki care finally. I annan dimoun ki get me finally. I annan dimoun ki pe listen actually. E prezan, nou pou kapab divert zot pour landrwa kot zot kapab ganny sa led zot bezwen. Si DAs kapab fer travay, great. Si bezwen en dimoun pli spesifik, then that's that they're gonna do. Ki pou arive Quality of Life Division la? Ler mon pou call pour mon bezwen led, ou pou dir mwan dan ki distrik ou reste, al dan ou distrik? Ankor, i pou go back lo ki nesesite ki ou annan, ki kalite needs ki ou annan. I annan dimoun pou call nou, i annan need personnel, i le fer terapi son fanmir, ouswa i annan ki pe dir, hey, i annan issue kot nou, e prezan nou vwar pour dir be distrik kapab take care avek. Sanmenm sa mon kontan sa lide of kolaborasyon ant Minister Lafanmir avek Minister Gouvernman Lokal. E nou bezwen kiltiv plis sa dan nou pei. E si sak dimoun i fer son bout, then Sesel pou bouz terib. Mon anvi konnen ki mannyer sitiasyon aktyelman i ete, kantite bann ka kot dimoun pe rod lasistans pe vin kot Departman Lafanmir. Well, i en kantite, zis sa dernyen 2 an of nou legzistans, nou'n war apepre 700 dimoun. Kot dimoun vin kot nou, me selman, si nou get resaman dan bann public meetings, nou pe war actually how bad things are dan pei, you see? E dimoun pe kriy lasasen, dimoun pe rod led, so prezan sanmenm sa nou anvi difiz nou servis dan bann distrik, desantraliz li, kot dimoun i a feel heard, petet i ava bes en pe atansyon e hopefully ganny en pe lespwar. Koz en pti pe lo sa formasyon osi ki zot pou donn bann dimoun ki pou aktyelman pe al donn terapi, pou asiste zot departman pou donn terapi dimoun ki pou bezwen sa servis. Ok, well, terapi, parey nou kot Departman Lafanmir, Quality of Life, nou annan bann spesyalis, nou ki donn terapi. Dan distrik pa donn terapi, non. Dan distrik pa ed bann dimoun, nou pa ekout bann dimoun, nou pa donn zot en soutyen, nou pa tyonbo zot lanmen, si ou le, nou pa dir zot koumsa, listen, mon pa konnen mon pou ed ou, selman mon anvi ekout ou. E ler bann DAs in ganny sa, then zot pou konpran lekel led ki bann dimoun spesifikman zot bezwen. Departman pe travay avek en group nurse ek teachers. This is the value of sa decentralization. Nou pou al anmenn prezan tou partners, ler bann dimoun pe vwar pour dir be distrik pe bouz en serten nivo. Bann dimoun ki lasasen, e prezan nou pou envit dimoun ki kapab annan kontribisyon pour li fer. E prezan nou tou, nou pou travay ansanm. Sanmenm sa taler mon dir, mon kontan sa mo kolaborasyon. Prezan bann dimoun ki kapab ed bann manrmay pour fer tutoring apre lekol. Bann paran ki santi pour dir, you know what, ler mon fini travay 4 er, manrmay in fini lekol 2 er edmi, e mon problenm sosyal i la. Prezan distrik ki pou anmenn zot. Nou vwar pour dir annan serten dimoun ki annan issues carer, son vye manman. Ou konpran mwan la? Tou sa bann issues pou come up, la prezan nou pou konnen lekel partners nou pou konekte avek dan distrik, e pou al anmenn sa led ki nou bezwen. Ou konpran mwan? I en great beginning, me selman i pou vin very organic, i pou kontinyen grandi, dynamic. So that's what we're looking forward to. E se la ki mon pou termin progranm News Extra pour sa Zedi swar. Mersi pour swiv.